Leh, anŭn ba mang anai, rai pơ ƀiă anai. Pơ lĕ phung anai. Dua anai pô ba yơh tăng hal kơ anai. Anai wa. Anai pô anai. Pô anai ba yơh lĕ, ƀuh lĕ, mơ̆ kơ rai ñu lĕ. Kol glĕ chuẩn bị anai anai. Anai, ia hlŏp. Lai phung kar. Anai kâo ƀuh kâo. Yak lăm dih. Ôi. Ai yong dê. Ngăn anai biă anai nọ, tôm nem nọ. Biă hmal nọ. Pŏk mơ̆n anai, năng anai. Ta năm kleh nọ. Anai kâo ñu kâo. Anai yong dê anai nọ. Rŏ kơ đah rŏng sơrŏ. Rŏ. Ƀu yơh.